Sapaatip akunnerani uani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Nunatta Danmarkillu akornanni pisut sorsunnersuup kingorna maannamut qulaajarneqartussanngorput. Múte B. Egedemi Mette Frederiksenilu qulaajaanissaq pillugu Savalimmiuni atsioqatigiipput. Politikkikkut aalajangiussani pingaarnerit piffissami tassani, tassa sorsunnersuup aappaaniit ullumimut pisimasut pissutsillu nunatta ineriartorneranut sunniuteqaqataasimasut, Kalaallit Nunaata Danmarkillu qanoq peqatigiissimanerannut tunngasut imaluunniit kalaallinut inuiannut kinguneqarsimasut qulaajaanermi ilaatinneqassasut taakkua marluk atsioqatigiissutigaat. Peqqut annerpaarpaaq nunasiaataasimanerup nalaaninngaanniit ullumikkumut pissutsit pisarsimasut akuersaarneqarsinnaanngitsut amerlasoorparujussuit saqqummereernikuullutillu saqqummertarnerat massakkumut suli ingerlaavartuarmat aammalu qaqilerneqarlutillu toqqortorneqarnatik saqqummertariaqarnerat pisariaqarluinnarmat ullumikkut killiffitsinni nunatsinni annertuumik aamma taakkua sunniuteqarsimammata sunniuteqarsimanerilu aamma ingerlariaqqinnissatsinnut alloriarfigissagutsigit aamma pisariaqarluinnarmat saqqummiunneqarnissaa. Qulaajaanissaq piffissanngorlunilu inissaminiippoq. Taama oqarpoq kulturilerinermik inuiaqatigiilerinermilu oqaluttuarisaanermi kandidaati Erika Nielsen Boed. Angusarujussuuvoq, ila siuliani anguneqanngilaq. Erika Nielsen Boedip qulaajaasoqartussanngornera nuannaarutigaa. Qaqiligassamik amerlasoorujussuit piffissaq kingulleq aamma misigillattaavarput. Nuannaajallattorujussuuvugut misigisimalluni torrak tassa piffissanngorpoq qaqileriniarta. Oqaluttuarisaanerput pillugu qulaajaasoqalernera angusoorujussuusoq kandidaati naliliivoq. Inuiaqatigiit ingerlaqqissagutta kinguartittaarinata taamatut piffissanngormat. Taamaammat angusoorujussuartut isigivara taanna isumaqatigiissut assut nuannaajallannarpoq. Mitsi una allarujussuugami aamma Múte allarujussuugami taamaammat inuit taakkuupput naaperiarsinnaanera malunnartorujussuummat. Nunatta nunasiaataajunnaalernerata missaani pisut ilaat ilisimareerpagut. Assersuutigalugu meeqqat 22 1951-imi misileraataallutik nunatsinniit Danmarkiliartinneqarsimasut ukkatarineqarnikuupput. Taakkununngalu ministeriuneq siorna allakkatigut utoqqatseriarluni utoqqatsernini qanimut ukioq anguppaa. Undskyld. Allanilli aamma ilisimanngisatsinnik ilisimasatsinnillu pisoqartarsimavoq, soorlu nunaqqatitsinnik arnanik tuusintilikkaannik 1960-ikkunni 70-ikkunni spiralilersuisimanerit kingullertigut sammineqartut. Nunasiaataasimavugut, nunasiaataasimanerup kingunerluutai amerlasuut inuiaqatigiinni ulluinnarsiutigaagut. Taamaammat taakkua iliuuseqarfigineqassappata pingaartorujussuuvoq qaqilertariaqakkanik qulaarinninnissaq. Qulaajaasoqalernera Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu sunniuteqangaatsiarsinnaasoq eqqaamasalersaarnermut oqaluttuarisaanermilu politikkimi ilisimatuujusoq naliliivoq. Jeg tror, det kan have en ret stor betydning for både Grønland og Danmark, at vi Isumaqarpunga Kalaallit Nunaannut Danmarkimullu tamanna isumaqassaqisoq aammalu oqaluttuarisaanermut qaammaasaqarnerulissasugut. Soorunami nalunngeriigaqaraluarpugut kisianni immaqa ataqatigiissillugit suli ilisimanngisatsinnik. Nassuiaasiortoqarnissaanik suliakkiisut najoqqutassaq kingusinnerpaamik oktoberip naanerani naammassissaaq. Misissuisussallu kingorna aallartissapput. Naatsorsuutigissavarput qaqilergassat immaqa amerlasoorujussuummata suliassaqangaatsiarumaartut tassani. Kisianni taakkua suliarineqareerpata pitsaat tungaanut iluaqutissat tungaanut saqissammat isumalluarnartorujussuuvoq. Ilisimatuut arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngitsut qulaajaassapput. Ilisimatusarnermut, kultureqarnermut, timersornermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfik kiisalu ilisimatusarnermut ministereqarfik peqatigiillutik suliakkiisuussallutik. Taannaavorlu oktobari naatinnagu piareersimasussaq. Sammisamiiginnassaagut tusagassiuutitigut piffissami kingullermi sammineqarsimasut sukumiisumik qulaajarneqartariaqartut Qaqortup aqquserngani naapitatta ilaat isumaqarput. Qaqortumi illutoqaq una piternimik sanaajusoq B28 1948-mi sananeqarsimasoq nunasiaateqarnerup nalaani sanaartorneqarsimasunut assersuutissaqqissut ilagaat. Taamanikkumiillu pisimasut qulaajarneqartussanngornerat aqqusinermi naapitatta pissusissamisoorsoraat. Qujanaqaaq qulaajaaffigineqartussanngortut, aamma pisariaqarpoq. Soorunami. Soorunami qulaajarneqartariaqarput. Ajoraluartumik kingusinaaraluartumik. Qujanartumik iliuuseqartoqalerami massakkut. Piffissami kingullermi tusagassiuutitigut sammineqartut soorlu arnarpassuit spiralilersorneqarsimanerat sukumiisumik qulaajarneqartariaqartoq aqqusnermi naapitagut isumaqarput. Ilisimaneqartorpassuasiit arlaatigut pisartut nuanninngitsut, aamma soorunami nuannersoqartarnikuuvoq kisianni aamma tamakku qulaajartariaqarput aamma saqqummertariaqarami. Soorlu kalaallit taamanikkut Danmarkimi avalaasat 1951-imi. Aatsaat ukiarpakuluuvoq qaangiummata. Paasineqarpoq sunaasoq. Uku ingattammik ima pinngitsaalissamik spiralilertissimasut. Taavalu spiralilertinnerup kingorna arnarparujussuit massakkut naartusinnaajunnaarnikut, meerartaarsinnaajunnaarnikut. Qulaajaanerli suli aallartinngikkaluartoq pisimasut ilaannaat ilisimasaanagulluunniit aallaavigalugit utoqqatsertoqartariaqartoq ilai isumaqarput. Ja, soorunami Danmarkiminngaanniit aamma utoqqatsertariaqarput kisianni aamma soorlu sooq illuatunguliuttuunikuunnginnersut Kalaallit Nunaanninngaanniit. Taanna aamma pisariaqarsorivara eqqartorneqartariaqartoq. Akuersaaginnarneq qullersaninngaanniit. Neriuppunga utoqqatsertoqarumaartoq aamma. Taakkua ulluni kingullerni takusarpakka arlallit pinngitsaalissamik spiralilertinnikut utoqqatserfigineqarnikuunngillalluunniit. Oqaluttuarisaanermi qulaajaaniarneq kinguneqarluassasoq neriuutigineqarpoq. Paaseqatigiinnerinissaq, taavalu ataqqeqatigiinnerulernissaq taanna inerniliinermi kingunerissagaanni neriuutigivakka. Nunarput 1953-imi nunasiaataajunnaarluni Danmarkimi amtiulermat Naalagaaffiit Peqatigiit nunasiaajunnaarsitsinermut piumasaqaataannik Danmarkip naammassinnissimaneranik qulaajaanissaq Inatsisartuni sapaatip akunnera kingulleq oqallisigineqarmat partiit tamarmik akuersissutigaat. Taava Savalimmiunut uteqqilaassaagut. Naalagaaffeqatigiimmi siuttui Savalimmiuni ukiumoortumik aamma ataatsimiipput. Ataatsimiinnermi tassani Ruslandip Ukrainemut saassussinerata ilutigisaanik Naalagaaffeqatigiit akornanni sillimaniarnermut illersornissamullu tunngasunik suleqatigiinnertik ilaatigut eqqartorpaat. Naalagaaffeqatigiinni siuttut ukiumoortumik ataatsimeereeramik tusagassiortunik katersortitsipput. Soorunami pissutsit nunarsuarmi massakkut najumatsimanartumik inissimalersimasut aak eqqartorneqangaatsiarput. Ruslandimi Ukrainemut saassussinera nunarsuup sinneranut sunniuteqangaatsiarpoq, taamaattumillu ataatsimiinnermi nunanut allanut sillimaniarnermut kiisalu illersornissamut tunngasut sammineqangaatsiarput. Sakkulersorfiunngitsumik ineriartortoqarnissaa taanna tunngavigineqartuartariaqartoq aallaaviullunilu. Aammalu nunarsuarmi massakkut pissutsit aallaavigisaanik qanimut suleqatigiinnerup aammalu ilisimasat assigiimmik pigineqarnissaannut tunngavissiinissaq pisariaqarluinnartuuneq. Velkommen til Naalagaaffeqatigiit siorna ataatsimiinneranni attaveqaatitut ataatsimiititaliaq pilersinneqarpoq. Første rigsmøde, vi har holdt. Tassani nunat pingasut akornanni nunanut allanut sillimaniarnermut kiisalu illersornissamut tunngasut pillugit attaveqaqatigiinnerulernissaq anguniarneqarluni. Et godt og givende og konstruktivt møde. Ullumikkullu ataatsimiinnermi ataatsimiititaliap sulinissaanut sinaakkutissat inissinneqarput. Forskellige. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamut politikkimi annerusumik sunniuteqarsinnaassuseqarnerultalu inissikkiartuinnarnerput aamma naqissuseqqillugu inissinnerput taannalu siunissami aamma nunanut allanik nunatta namminiussuseqarluni suleqateqarsinnaaneranik ineriartornissamut tunngavissiinissaanut aamma aallaaveqarpoq. Taakkuinnaanngillalli. Så det er ingen tvivl om. Savalimmiummi lagmandiat nunatsinni tikeraaqqammermat Naalakkersuisut siulittaasuat aamma Savalimmiuni pisortatigoortumik tikeraarnini aqagumiit ataasinngorpat tungaanut aallartissamaarpaa. At vi holder vores første kontaktudvalgsmøde. Savalimmiuni pissutsini assigiinngitsunillu tikeraarnikkut oqaloqatigiinnerit aallaavigisaanni ineriartornissatsinnullu aamma suleqatigiiffigisinnaasatsinnik ujartueqatigiinnermik tunngaveqartussaapput. Savalimmiunilu tikeraarnermini allanik aamma maluginiagaqarpoq. Kusanassuseqarpoq nuna. Nunatsinninngaanniit minnerulaaraluarluni kisianni minnerungaatsialaaraluarluni kisianni aamma soqutiginartumik aammalu ineriartornermut inuiaqatigiittut ukiuni kingullerni nalaassaat isumassarsiorfissaqarpoq nunatsinni aamma aningaasarsiornikkut inooqatigiinnikkut ineriartornissatsinnut. USA-p nunatsinni amerlanerusunik radariliinissani sulissutigaa. Sumilu radariliisoqarsinnaanera immikkut ilisimasallit maanna misissuleruttorpaat. Tusagaq isumalluarnartoq nunatsinniillu atorluartariaqaripput Inatsisartuni partiit ilaanni taama isummerfigineqarpoq. Nunatsinni radarileeqqinnissamut Amerikamiut sulissuteqarnerat. Isumalluarpugut misissuleraat ila, imatut aalajangiuvissunngitsoq. Siumuminngaanniit taanna isuma mattutinngilarput. Toqqammaviatigut radar amerlineqarnissaa ajorinngilagut. Tusarluarnarpoq uagut pigisassatsinnik ujartuineq peqataarusunnerat Amerikamiut. Amerikamiut Kalaallit Nunaata sineriaani radariliisinnaanissaat Kalaallit Nunaata Danmarkip USA-llu oqaloqatigiissutigigaat Amerikamiut Københavnimi aallartitaqarfianit KNR-imut paasissutissiissutigineqarpoq. Isumannaallisaanerunissaq Kalaallit Nunaannilu najuunnerunissaq misissorneqartoq nunat pingasut naalakkersuisuisa kissaatigigaat aallartitaqarfiup erseqqissaatigaa. Issuaaneq. USA-mi illersornissamut ministereqarfiup suliniutaasa ilaaniittoq, tassa sineriammi radariliffiusinnaasunik misissuinermi USA-p ilisimasaminik Danmarkimut Kalaallit Nunaannullu avitseqateqarnissamik neqeroorut. Nunarsuarmi pisut Ukrainemi pisut eqqarsaatigalugit nunarput aamma illersorsinnaasariaqartoq naalakkersuisooqataasut isumaqarput. Issittoq soqutigineqaleraluttuinnarpoq soorlu nunanut assigiinngitsuninngaanniit. Taamaattumik nakkutsiginninneq annertunerusoq nunatsinni aamma pisariaqarpoq. Akeqanngitsumik pisoqarneq ajorpoq maani nunarsuarmi. Illuatungiliuttullu radarileeqqinnissamut suliniuteqarneq tigulluarpaat. Tassa siornaakkunnilu ornikkusutarput tassaanikuugami uagutsinnut aallaavigaluta nakkutilliineq imartatsinnik annertusarlugu uagut pigisassatsinnik ikkussuinissaq takorlooraluaratsigu. USA-p Kalaallit Nunaanni NATO-p radarinik inissitsiterinissaq ukkatarigaanut taarsiassaqartitsivik Altinget Arktis aprilip naalernerani allappoq. Allaaserisaq Amerikamiut illersornissamut ministereqarfianni Pentagonimi oqaaseqartartumit kinaassutsimik isertuussisumit aallaaveqarpoq. Imalu USA-p Københavnimi aallartitaqarfianit uppernarsaapput. Issuaaneq. USA, Danmark, Kalaallit Nunaallu Amerikamiut Kalaallit Nunaanni suliaqarnera pillugu ingerlaavartumik oqaloqatigiittarput. Ilaatigut Amerikamiut Kalaallit Nunaanni soorlu radarinik attaveqalersuinissamut aningaasaliinissaannut anguniagaqatigiinnermik 2018-imi nalunaarutaannut tunngasunik. Suli peqataatinneqarnissatsinnut angumersisinnaapput. Amerikamiut qanimut suleqatiginissaat soorlu radariliiniarnermi pingaaruteqartoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Oqaloqataanissarput aamma uagut pisariaqartipparput, pilersaarusioqataanissarput, peqataatinneqarnissarpullu. Imatut tusatsiaannarlugu nalileruminaattorujussuusoq radarinut qanoq ittut, qanoq isumaqassava, qanoq sunniuteqassava. Radarit nunatsinniit aamma atorluarneqarsinnaanissaat Demokraatit Siumumiillu kissaatigaat. Taamatut radariliortoqassappat siunissami soorlu Amerikamiut kisimik nakkutiginnittuunissaat pisariaqanngitsoq, kisianni aamma nunatsinni innuttaasut periarfissinneqartariaqartut nakkutiginneqataanissamut. Taamaattumillu ilinniartitsinissaq taanna kissaatigivarput, isumaqaratta nunatsinni innuttaasut peqataatinneqartariaqartut. Avataaniit isiginnaartuinnartut inissisimanerat naammalermat. Amerikamiut sakkutuuisa Pituffik 1953-imili atulerpaat. Tassani radareqarnikkut nunatta avannaani timmisartut ingerlaartut ilaatigut nakkutigisinnaallugit. Innuttaasut Tiliumut saaffiginnittartut ukiup ataatsip ingerlanerani affaannanngorsimapput. Innarluutilinnut oqaaseqartartoqarsimannginneq saaffiginnittartut ikinnerulernerannut pissutaaqataasinnaasoq oqaaseqartartup nassuiaatigaa. Tiliumut saaffiginnittartut affaannanngorsimanerat ukioq kingulleq maajimiit septemberimut Tiliumi oqaaseqartartoqannginneranik ilaatigut pissuteqarsinnaasoq oqaaseqartartup nassuiaatigaa. Det var i den periode, Tilioq Pissutaasinnaasut ilagaat aamma kingunerisaanik paasititsiniaalluni angalasoqarnikuunngilaq. Sineriammi paasititsiniaareernermi innuttaasut naapinnerisa kingorna Tiliumut saaffiginnittartut amerlanerulertarput. Taamaammallu saaffiginnittartut affaannanngorsimanerat Tiliumiit tupaallaatiginngilaat. Vi er ikke overrasket over det, men vi håber på, at det Tupaallaatiginngilarput, maannakkulli pitsaanerulernissaa neriuutigaarput. Ukioq kingulleq saaffiginnittut 128-usimapput. Saaffiginnittartunullu kiffartuussineq nukittorsarniarlugu maajimi atorfinitsitsipput. Så har jeg valgt at styrke netop Innuttaasunut siunnersuisarnerput nukittorsarnissaa toqqarpara. Taamaammallu Tiliumi isumaginninnermik siunnersortimik atorfinitsitsivugut. Tiliumiillu neriulluarfigineqarpoq. Jeg tror, det kommer til at gøre en stor forskel, fordi hun Piffissaq tamakkerlugu sulisussaanera pissutigalugu sunniuteqangaatsiarnissaa naatsorsuutigaara. Sulisooreersummi saaffiginnittoqartillugu kiffartuussisarnikuupput. Ajornartorsiutit saaffiginnissutigineqartartut taakkuujuartut Anja Hønge Nielsen nassuiaavoq. Det vi kan se, selvom at Naak 2020-mi 2021-milu saaffiginnittut ikileriaraluartut ajornartorsiutit saaffiginnissutaasartut assigeqqissaaraat takusinnaavarput. Tiliumut saaffiginnissutaasartut ilaat tassaapput innarluutillit pisinnaatitaaffimminnik nassuiaanneqarnissamik pisariaqartitsillutik saaffiginnissutit. Soorlu kaassuartakkamik pisariaqartitsinermi imaluunniit allatigut atortorissaarutinik pisariaqartitsinermi. Ukioq mannamut Tiliumut saaffiginnittut 45 angusimaleraat Anja Hønge Nielsen naggasiivoq. Vi kan se, at der er Saaffiginnittut amerlisut maanna takusinnaavarput. Pingaartumik isumaginninnermut siunnersortip sulilernerata kingorna. Tassalu sapaatip akunneranut ullunit amerlanerusuni ulluuneranilu saaffiginnittoqarsinnaalernera nalunaarutigineqarnerata kingorna saaffiginnittut amerlipput. Tilioq Sisimiuni 2018-imi ammarpoq. Innuttaasut saaffiginnittut maannamut 742-usut Tiliup ukiumoortumik nalunaarusiaani kingullermi saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq. Nunatsinni arnani tuusintilikkaani 1960-ikkunni 1970-ikkunnilu spiralilertissimasuni ilaat ukiukitsuusarsimapput. Taakkua spiralilertinnertik timikkut tarnikkullu sakkortuumik misigisaqarfigisimagunikku inersimasunngoreeraluarlutilluunniit aqqusaarsimasartik misigeqqittutullusooq illugu utersaarsinnaasartut tarnip pissusiinik ilisimasalik oqarpoq. 1960-ikkut 1970-ikkullu akornanni spiralilertissimasut sammineqarneri marsilaartarpakka saqqummeraangat. Tarnip pissusiinik ilisimasallip tusagassiuutitigut ulluni makkunani malinnaavigai. Meeqqat inuusuttuaqqallu taamatut spiralilersorlugit, ingammik aamma nuanninngitsumik annernartumillu misigitinneqarpata meeqqat killissamik annertuumik qaangiinerujussuuvoq. Meeqqat ingammik atoqateqarnissamut piareersimanngitsut misilittagaqanngitsullu ima ittumik spiralilersorneqarnertik amerlanertigut qanoq qisuariarfigissanerlugu nalusaraat Naja Lund Kielsen oqaluttuarpoq. Kanngusunneq sooruna uanga taama pineqartunga. Taavalu oqaasinnguisinnaanissaq immaqa aamma nalersartilluni, inersartilluni, qisuariaat assigiinngitsigisinnaasarput. Meeraallunilu misigisaq sakkortusimappat inersimasunngornermi misigisamut utersaartoqarsinnaasarpoq. Misigissutsitigut soorlu imatut ukioqarluta qisuariartuulersinnaasarpugut. Aamma peqqutaasarpoq tassani nalaata annertuut suliarineqarsimannginneri. Misigisamullu sakkortuumut utersaartoornermi qisuariaatsit inummiit inummut assigiinngissinnaasaraluartut takussaanerpaasartut taakkartorpai. Amerlanertigut imigassaq ikiaroornartorlu taanna atorneqalersoorsinnaavoq, kisianni aamma soorunami inuttut imminut mattusimalersoorneq, inunnik akuleruppallaarnani, kanngusulluni, soorunami uanga taanna taamatut nalaataqarsimasunga. Taamaammallu oqaasinnguinissaq pisariaqartoq ukiuni arfineq-pingasuni tarnip pissusiinik ilisimasalittut kingunerlutsitsinernik ukkataqarnikup oqaluttuaraa. Arlaatigut inuttut suliarinissaat taamaakkami aamma pingaaruteqartorujussuusarput. Ukua oqaasinngorfigineqanngitsut oqaasinngortinnissaat. Taamani taama pisoqarmat, qanoq uanga misigisimavunga, qanoq uannut kinguneqarpa. Niviarsiaqqammi arnallu tuusintilikkaat 60-ikkut 70-ikkullu akornanni spiralilertissimapput. Qartorujussuupput. Pissutigalugu timerput siulliulluni qisuariarsinnaagami. Pineqartullu sakkortuumik misigisaqarsimappata utersaartuussagaluarpatalu Naja Lund Kielsen siunnersuutissaqarpoq. Piffeqaangiup. Itisuumik anersaarternissaq. Taavalu aamma massakkut inissisimaffik soorlu sumiippunga, maani ineeqqamiippunga, ueqarpunga, meeraqarpunga. Ila taakkua utikajaarlugit pinissaq. Spiralilertissimasut oqaloqateqarnissaminnik pisariaqartitsisut Tusaanngamut sianerlutik tarnip pissusiinik ilisimasalimmik oqaloqateqarnissaminnik sapaatip akunnera kingulleq periarfissinneqarput. Ikiorneqarnissartillu anguniarlugu saaffiginnereersut maanna 15-iusut ilisimatitsissutigineqarpoq. Oqarasuaatit angallattakkat atorlugit Danmarki nunattalu akornanni sianernermi akit apparterujussuarneqartariaqartut danskit nunani avannorlerni suleqateqarnermut ministeriat Flemming Møller Mortensen isumaqarpoq. Taamaammat oqarasuaatileqatigiiffiit aamma Tusassip akit qanoq appartinneqarsinnaanersut isumaliutigilluartariaqaraat ministeri isumaqarpoq. Inuit naalagaaffeqatigiit iluanni sianernermi aningaasartorujussuannginnissaat kissaatiginarpoq, Flemming Møller Mortensen oqarpoq. Kalaallit Nunaanni oqarasuaatilimmut Danmarkimit sianernermi Tusass minutsimut nalinginnaasumik 0 krone 22 øreqartinneqartartoq Tusass nassuiaavoq. Taamaammat Danmarkimi atuisunut minutsimut qaffasissorujussuarmik akigitinneqakkajuttunut tamanna nassuiaatissaanngilaq, Tusassimeersoq Flemming Drachsel KNR-imut mailikkut akissuteqarpoq. Coronamik tunillanneqarsimasut ilarpassui omikronip allannguutaanik nutaamik tunillanneqarsimasarput. Nunatsinnili piffissami matumani tunillaassuuttoqanngilaq. Omikronip allannguutaa nutaaq BA5 Danmarkimi aasap ingerlanerani tuniluunnerpaalissangatinneqarpoq. Danskit peqqinnissamut ministeriat Magnus Heunicke Twitterikkut allappoq. Statens Serum Institutip allannguummik taassuminnga tunillanneqarsimasut amerliartornerat sapaatip akunnerini arlalinni malinnaavigaa. BA5 omikronip allannguutaanit allanit napparsimarulunnerutitsisarnersoq takussutissaqanngitsoq ministeri paasissutissiivoq. Kisianni ineriartornera qanimut malinnaavigineqarpoq. Danmarkimi sapaatip akunnerani 22-mi allannguummik taassuminnga tunillanneqarsimasut 17 procentingajaapput, Heunicke allappoq. Nuummiit Kapisilinnut pisulluni arpalluniluunniit unammineq Nukap Extreme Running Race 2022 ukioq manna ukiuni qulinngortorsiorluni arpatsitsinissaralua taamaatinneqartoq aaqqissuisut nalunaarutigaat. Atortut pisariaqartinneqartut pissarsiarineqarsinnaannginneri taamaatitsiinnarnermut pissutaasoq nassuiaatigineqarluni. Nukap Extreme Running Race Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmit aaqqissuunneqassaartoq aaqqissuisullu inuttaat taakkuuinnartut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Unamminerlu nuannarineqarluartartoq Nukap Extreme Running Race-imik ateqarunnaarluni Nuuk Cap Adventure Race-imik taaguuteqartinneqalerpoq. Ukioq kingulleq Nuuk Cap Extreme Running Race ingerlanneqarnerani peqataasut 130-upput. Qaqqap ima portutigisup, tassa 1300 meterimissaannik portutigisup, qaavani katinneq ulluinnarsiutaanngilaq. Pinngortitamiinnermilli nuannarisallit Qaqortumeersut killavaat qaavani katinniarlutik aalajangersimapput. Killavaat qaavani pinsip sapaataani sooq katissallutik aalajangersimanersut paasiniarparput. Taamatut katikkusussimavugut. Gunnar Frederiksen aamma Maj-Britt Steensen pinsip ulluani uani qaqqap qaavani katinnertik qaqugorsuarmut eqqaamasussanngorpaat. Puiunaatigut immikkut misigisaq allaanerujussuuvoq. Ja. Nulianngortoq aamma taamak isumaqarpoq. Nunamiittarnermi, nunamiikkaangama pilluartutut misigisarama. Soormiuna killavaat qaavani katissallutik aalajangersimasut? Eqqartulaarnikuuvarput sumi katissanerluta. Nersuarseerujussuarusunnatali qaaqqusikuluurluta uagutsinnut qamuuna attortinnartumik katikkusullunga uanga. Killavaat qaavata tungaanut katikkiarnerat katinnerallu kammalaataasa ilaata Paninnguaq Thuesenip drone atorlugu videoliarisimavaa. Aajukulu katikkiat katittorsioqataasussallu Qaqortukuluup eqqaaniit qummut ingerlaartut. 2,5 time siulliit tassani apuupput, taava siammarami ingerlaaqatigiit, taava kingulliit aamma 3 timennguliusoq apuupput. Katernerat kammalaataasa ilaat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Karen Maria Køgh qaqqap qaavanut apuuteriiginnarlutik katititsivoq. Misigisaq nuanneqaaq, pikkunaqaaq, puiornavianngilaq qaqugumulluunniit. Qaqqap qaavani katimmata eqqaani assiliisut aamma imaaginnavissimapput. Toqqissisimaneq ima takkuppoq imaanna. Aalajangerluta tassa taanna, tassa uagutsinnut tulluartoq imaanna. Nangaaqqattaalaarnikuulluta sumiissanersoq. Killavaat aalajangeratsigit tassa. Katernerat sakkortuumik timersornermik soorlu qaqqasiornermik, arpannermik aamma immami nillertumiinermik misilittagaqareeramik katereeramik sissami aamma imaanut ikillatsiarput. Maj-Britt aamma isumassarsiaani ilaagami tassani qummukareeratta ammut apuukkutta angallatimik ikinnginnitsinni taava perusuttut peqataarusuttut immami aamma ikiumaartut. Pequterput nuannequtaanermut aamma imaattoq persuarseeqataanermut nuannersuarpoq. Angerlapallaariarluta, uffariarluta, pikeriarluta, pulaartut aggikaapput. Åben husiinnarpugut. Katernaat Qaqortukuluumi Uunartumiluunniit katinnissartik aallaqqaammut eqqarsaatigisimagaluarpaat. Taamaalilluta sapaatip akunnerani uani nutaarsiassaatitta ilaat takutereerpagut. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigineqarsinnaaneri eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.